Harju ristil asuv Risti kirik on väga vana ja eriline. Eriline on ka see, et selles kirikus seisavad kaks suurt purki. Üks on tühi, teises on 8000 uba. 8000 eurot on puudu, et saaks restaureeritud selle kiriku eeskoda. Kuna Risti koguduses keeb vilgas elu, saime eeskoja tarvis toetust maaelu edendavast liidermeetmest. Hakkasime töödega pihta lootuses, et puuduva summa osas paneb oma õla alla riiklik pühakodade programm. Kahjuks seda toetust ei tulnud. Umbes pool töödest on tehtud, nähtavale on tulnud maalingud, mis on nagu keskaegne graffiti. Samuti vähemalt oma 5-600 aastat vanu tekstikatked, mis vajavad veel dešifeerimist. Aga pool eeskoda ja ehk ka mitmeid põnevaid leide on veel nõukogude aegse näruse krohvikihi all. Tahame, et asi oleks väga selge. Iga sinu annetatud euro puhul rändab üks uba teise purki. Kui sa teed pangaülekande, tõstame meie vastavalt su annetatud summale need 5, 10 või 50 uba ise sinu eest ühest purgist teise. Kui tuled ise kohale, saad ka ise ube tõsta. Suvekuudel on ristikirik lahti 6 päeval nädalas. Nii lahti olekujad kui ka pangakontonumbrid leiad meie kodulehelt ristikirik.ee või video lõpust. Iga 1000 oa ehk euro saabumisest anname teada ristikiriku Facebooki lehel. Meil on aega suve lõpuni. Loodame, et selleks ajaks on kõik need oad teise purki rennanud. Selles saad kindlasti ka sina abiks olla. Aitäh sulle ja tule ristile. See on tõesti üks eriline päev.